Shiga hkap matsat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning May shata 26, lamu kap shata, shara ta, hpung ang tsap gum, 11 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. State Commission hpyen hpung ni gaw, Jinghpaw mung ginra de shani shagu ngu na hpyen n-gun jat nna hkrinlam hkawm maw jaw, sengke ni hpe sawk jep ai lam, hpyen shamu shamawt ai lam jing-yang ngu na galaw nga ai re. Putau u hkawng lang hpu hpyen man de mung, ndai laman nbungli ni hte hpyen lang arung arai wa jahkrat ai lam galaw nga ai hte, majan masing hkyen shajin nga ding yang re. Hukawng ginra, Lawa ginra mayan ni hta mung, State Commission hte Pyithu Sit pawng hpawng ni shamu shamawt ai lam galaw nga ai rai nna, Manmaw hpyen man deng manga, computer, taksu jawng mayan KIA hte pawng hpawng hpyen hpung ni shara la nga ai de, State Commission hta pa ya 933 dap ni kawn laknak kaba ni hkrup mara gap bang ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai majaw, ndai laman gasat gala majan byin nga ai re. May shata 25 ya shana, hkying 9 aten daram hta mung, State Commission ni gaw KIA hte pawng hpawng ni nga ai de laknak kaba ni gap bang nna, jahte chyam ai lam galaw ai re. Saimaw hpyen man de mung Pyithu Sit hpyen hpung ni mai na lamu sun hte manpya bum ni hta shamu shamawt ai lam galaw nga ai re. Matut nna State Commission hpyen hpung ni gaw malu masha hte hpyen lang arung arai ni jai lang nhtawm, masat sanit dap ba, masat matsat dap ba, masat jahku dap ba ni hte masat 11 dap ba ni hta mung hpyen shamu shamawt ai lam jing-yang ngu na galaw nga ai sha n-ga, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni nga ai de laknak kaba ni hkrup mara gap shadam ai lam ni mung galaw nga ding yang re. Ndai zawn, Jinghpaw mung ginra shara shagu de State Commission ni hpyen man hpaw nna majan masing ni hkyen shajin nga ding yang re majaw, mung sha ni mung ting yang sadi maja nga na lam, lit nga ai hpyen masa maram masam ai ni tsun da ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. ILAS jawng a 2026, 2027 hpaji ladaw Intensive English Program hte Diploma in English Program a matu jawng ma nnan ni hpe hkap la nga sai re. Jawng ma hkap la ai lam hpe May shata 31 ya shani du hkra hkap la sa wa na rai nna, June shata praw 4, praw 5 ya shani jawng shang san htai lamang galaw sa wa na re lam chye lu ai. Jawng ma shawk shawn form hpe ILAS jawng a Facebook page laika man kaw nna mai shaw la ai zawn hkri dun da ai rung ni hkan mung sa mai la ai lam jawng komiti kawn chye lu ai. Jawng a shabrai hpe Intensive English Program a matu Miwa yawn 4500 rai nna, Diploma in English Program a matu jawng shabrai Miwa yawn 5000 jaw bang na re lam mung chye lu ai. Sagai Chawng U mare Jikung kata State Commission kawn mung sha nga ai shara de laknak kaba gap bang ai majaw, ma kaji lahkawng hte mung masha marai mali hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Tanintharyi, Lawnglung mare kaja hpyen n-gun htu shatut nga ai State Commission hte ginra makawp maga hpung ni gasat gala majan byin nga ai lam chye lu ai. Mandalay ginra kaja, ndai May shata htum maga kawn, hpang nhtawm State Commission kawn asak ram ai ramma ni hpe hpyen magam gun na matu, paw tsa lahkawn ai lam galaw nga ai re. Rakhine mung, Kyaukphyu ginra kaja byin nga ai majan a majaw, hpyen koi yen nga ai ginra mung shawa ni nga shara hte malu masha ra kadawn nga ai lam na chye lu ai. State Commission kawn, Magwi, Sawmyu, Ywa Ta Ywa mare na mung sha dum nta hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.